Serikali iroro ya Kenya Kwanza, yes, ya unchulili na ende kaba broad based, ya temir, and nkingo teveranga ya temir, a constituency ya nenche nere ya district, yogo teba guse serikali ya kolire ustira kora. Inche wesi mugrango gondwete constituency, ya lekonyora chibestiri chia CDF chioka. Abateneneli batumeka buna bagutumeka igoriyoka mangana itaera ondwete se constituency kubekirwe estima yarenge ikega gocha gwa kabere wa Yesu Kristo okubekirwa mache ye tap igo yaga nyetenga indi Yesu kara iraniri ya kabere epara ye lami igo yabege turi molyoka kisi chemusit ega kuna about 3 kilometers kurukebirgo paka wakati katinga amangana ya kaera ega cheka mentwe yende korwa konate mpaka miruka. That is all. That is why ngote banga serikali yi on the development agenda for my constituency ya kolire ebintu biroche kaine tugote banga ligereria ase ensemo ye chipara ligereria asensemo ya mache tukuruka last mile water connectivity ligereria asensemo yestima ligereria asensemo yobwagachi bwechi skuru ligereria asensemo y'abalimu balikirwe skuru teyo ase constituency yane nechinde kyonse kitaranyora abalimu abayi abalikire in the last 4 years. Right. Ligereria ase security go tuarenge a situation where kibirigo hakukaliki ligereria ki police station chiagachirwe as a constituency yane tari kiambere tari kenyenya tari nyamaya ebintu bire moyo biringo tebanga binte bimbiarengo. These are new development projects chire moyo kuligere na maisao egere wesane kange serikali ya kolire kwere ligereria ekerotua chenjetie education system gocha CBC kere sukuru asikere constituency ni agachire kirasi Kenya kirige kuru kwa kia grade 9 this is why ngote banga tuise gotiga ogopendelea uko obonchobo birito kuruka asege songo perception barriers eye nelia togote ba asege Swahili inga ngoli mogote wanga muwe lakini yake mpe mugala ranga nate bange serikali yete ne taba mugala serikali yeye iwe lakini yake wape kwa maendeleo wamejaribu. Mheshimiwa